No nii, sõbrad. Tere tulemast Abi 101 kiirkursusele ehk kellelt ja kust saada vaimse tervise abi. Esiteks, kiireloomuliste murede korral ära kaarda helistada hädaabi numbril 112, psühhiaatrikliinikute valvetubadesse, ohvriabi telefonile ja teistele, mille oleme lisanud captionisse. Need numbrid on mõeldud helistamiseks, ära kaarda eksida. Nad on kõik vajadusel valmis sind edasi suunama. Teiseks, lähemalt sellest, mis liiki loom on psühholoog. Eestis antakse ametlikult välja 4 psühholoogi kutset. Kliiniline psühholoog, psühholoog-nõustaja, koolipsühholoog ja spordipsühholoog. Sinu jaoks olulisemad, millel vahet teha, on kliiniline ja psühholoog-nõustaja. Kliiniline psühholoog tegeleb vaimse tervise häiretega ehk raviga ja tema juurde saab sind suunata ka perearst. Psühholoog-nõustaja tegeleb vaimse tervise probleemidega ehk need võivad olla eluraskustega toimetulek, stress või miks mitte lihtsalt soov enesearenguks. On ka teisi pädevaid spetsialiste ja paljudel muidu pädevatel psühholoogidel ei ole veel lihtsalt õnnestunud kutseastale saada, aga kuna ametinimetused psühholoog ja nõustaja ei ole tegelikult seadusega kaitstud ehk sisuliselt võib igaüks nii kutsuda, siis tee enne vastuvõtule minekut kindlaks, et psühholoogil on A. sobiv kutse või B. erialane kõrgharidus ja vastavad lisapädevused. Kolmandaks, järjekorrad on pikad ja Tervisekassa rahastuseta vastuvõtud kohati päris krõbedad. Aga on ka tasuta abivõimalusi, kuhu saab suhteliselt kiiresti, kust on väga hea alustada. Neist üks tänuväärsemaid on Pea hea noorte nõustamine. Ma olen selle nii ise omal ajal läbi teinud kui ka õppinud selle aluspõhimõtteid Tartu Ülikooli Psühholoogia Instituudis ning julgen seda alati soojalt soovitada. Pea hea nõustamine on tõenduspõhine lähenemine, mis on mõeldud just noorte vaimse tervise parandamiseks. See on tasuta 12–26-aastastele noortele ning täiesti kohandatav iseendale. Pea hea nõustamine on väga praktiline oskuste omandamine ning sa saad ise valida, millele sa keskenduda soovid. Kokku saad läbi teha kuni 6 sessiooni, mis on tund aega pikad, umbes 1–2 nädala tagant ning ajad vabanevad ka umbes 2 nädala jooksul. Mina sain omal ajal isegi paari päevaga. Nõustajatel on erialane kõrgharidus, nad on läbinud pea hea väljaõppe, praktika ning töötavad kliiniliste spetsialistide toel, kes neid juhendavad. Kõige enam on pea heast abi neil noortel, kelle raskused ei vaja veel arsti abi või pole need raskused nende elu veel väga keeruliseks muutnud. Kui sa pole päris kindel, kas sa vajaksid hoopis kliinilisemat abi, ära üldse muretse. Nõustajad suunavad sind vajadusel asjakohasema teenuseni. Ja tegelikult sul ei pea olema üldse keeruline, et minna nõustaja või psühholoogi juurde. Võib-olla sa tahad lihtsalt omandada toimetulekuoskusi ja ennast arendada. Mida sina tunned, et tahaksid parema homse nimel teha? Või milliseid toimetulekuoskusi õppida? Vaata lähemalt peaasi.ee.